Merhaba değerli arkadaşlarım. Hepiniz bir videomuza daha hoş geldiniz, sefa geldiniz. Arkadaşlar, bu videomuzun e, konusunu ben değiştirdim. Şöyle izah edeyim. Geçen sezonun bir analizini bu videoda paylaşacaktım. Ama yani geçen sezonu da daha doğrusu öyle söyleyelim. Dörtlü bir taşla kapatınca çok da fazla analiz edecek bir şey yok. O yüzden özellikle yeni başlayan kardeşlerimden ve tekrar dönen bazı menajer dostlardan bana gelen kaç konu vardı. Bu konulardan bir tanesi de kadro planlaması. Ve o yüzden de ben bu videonun konusunu değiştirmek oldum. Çünkü şöyle söylemek de gerekiyorsa hani bizlerin daha doğrusu yani ekrandaki insanların sezondaki başarıları veya durumları hani çok da fazla i- izleyenler için söylemek gerekirse hani bir göz temaşasından ileri gitmeyecekti. Biraz daha kulaklarda fısıltı olan olsun diye bir konu paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar lafı çok uzatmıyorum. Geçen sezonu diyelim daha doğrusu sene hep dilimize dolanmış. Geçen sezonu dörtlü bir taşla kapattık. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi değerli arkadaşlar hemen hemen geçiyoruz kadro ekranımıza. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz sezon genelde tabii menajerler sezonun başında bu planlamaları yaparlar ama bundan sonraki sezonlarda da kulaklarında bir fısıltı olsun diye sezonda planlarken ufak tefek nereye dikkat edilebilir? Bunlarla ilgili sohbet etmek istiyorum müsaade ederseniz. Şimdi değerli arkadaşlar öncelikle tabii oyunun evrildiği noktada daha evvel bırakmış, tekrar geri dönmüş menajer arkadaşlar da var ama oyunun evrildiği noktada çok şeyin değiştiğini ifade etmek isterim. Şimdi kadro planlamasında ben çok evvel bundan yani yıllar evvel diyeyim daha doğrusu yaptığımız o tabii eski sistemde yaptığım bir videoda şunu söylemiştim. Ve şu günde aynı şeyin arkasındayım ve imzamı da atıyorum. Hangi formasyonda oynarsanız oynayın değerli arkadaşlar. Hangi formasyonda oynarsanız oynayın. Muhakkak surette e, oyuncu yetiştirirken veya oyuncu transfer ederken gözlemciden veya açık arttırmadan fark etmez. Biliyorsunuz görüşmeler kapandı. O birkaç sezon evvel görüşmeler kapandığı için dolayısıyla gözlemci ya da e, açık arttırmadan oyuncu takviyesi yapılabilir. Şimdi arkadaşlar formasyonunuza göre oyuncu belirleyin. Yani o eskiden de bazı hatalar yapılıyordu. İşte eldeki token miktarına göre oyuncular ne yapıyordu? Bu sefer hani lüzumsuz kadroda pek kullanmayacakları oyuncu yığıntısı yapıyorlardı. Hala da bu konuyla ilgili bu hatayı yapan arkadaşlarım. Elinizdeki formasyonu hangi formasyonda oynayacaksanız bir formasyonla bir sezon tamamlamayabilirsiniz. Rakiplerinize göre, şartlara göre, maçın durumuna göre, o anki gelişen spontane olaylara göre formasyonunuzu tabii ki değiştirebilirsiniz. Alternatif kadro muhakkak olsun arkadaşlar. Yani alt- e, cezası olabilir. Hani sakatlar bir şekilde düzeliyor. Kırmızıyla problem olmaz. Ama ceza o durumunda bir ya da iki maç o oyuncudan yararlanamayacaksınız. Bench'ten soktuğunuz yani yedekten soktuğunuz oyuncular da onları şey yapabilmeli, e, karşılayabilmeli. Karşılayabilmeli diyelim. Dolayısıyla alternatif bir kadro çok önemli değerli arkadaşlar. Özellikle yeni başlayan kardeşlerim için bu çok önemli bir fısıltı olsun kulaklarında. İki, çok mevkili oyuncular. Yani mesela şurada gördüğünüz küçük gibi, parlak gibi ki biraz sonra parlakla ilgili konuşacağım zaten. Yani diğer oyuncular gibi çok mevkili oyuncular da maç içinde size değişik alternatifler sunabilir formasyonunuz içinde. Atanınız ve tutanınız. Bu bir kural. Zaten real futbolda da aynı şey geçerli. Omurganız sağlam olmalı.
kanatlı bir oyun oynuyorsanız ki hani açık kanatlı diyelim, beklerden bahsetmiyorum. Açık kanatlı bir oyun oynuyorsanız kanatlardaki oyuncularınız duruma göre bir tık iki tık diğerlerinden daha iyi olabilir değerli arkadaşlar. Şimdi değerli kardeşlerim, özellikle denge olayı, denge olayı bu oyuna girdikten sonra denge olayında çok dikkat edilmesi gerekir. Şimdi takımınız çok kuvvetlidir. Takımınız çok kuvvetlidir. Ama dengeniz düşüktür. Yani oyuncular arasında ciddi kuvvet farkları vardır. Ama genel overall'ınız yüksektir. Ama sizden çok yani sizden düşük overall'lı bir takım denge olayı eğer sizden tabii daha iyiyse oyuncu ilk 11 potansiyeli içinde bir bütünlük sağlamışsa dengede size sorun çıkartabilir. Hatta ve hatta sizi o maçta mağlup edebilir arkadaşlar. Ondan sonra işte şu deniyor. İşte ya bizden düşük takımlar bize problem çıkartıyor, bize sor. Yani denge olayını çok iyi ayarlamak. Takımı 11'ini şekillendirirken ki özellikle yedeklerden gelecek oyuncular da cezaları da düşünerekten yedeklerden gelecek oyuncularınız da en azından bu dengeyi çok fazla bozmayıcı şekilde olmalı değerli arkadaşlar. Ha, denge olayı benim kıstasıma göre söyleyeyim. 9.6 veya 9.7'den yukarı olmalı. Yani 9.6, 9.5'ten aşağıya bir denge şöyle söylemek gerekirse tam tabirini bulmak adına söylüyorum. Bazı takımlara karşı sıkıntı yaratabilir. Yani ben 9.5, 9.6'dan yukarı denge tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mesela benim şu andaki oynadığım kadrodaki takımı dengem 10. Niye? Çünkü oyuncular arasında büyük bir fark yok. 11 oyuncular arasında 3 aşağı 5 yukarı. Yani siz de kadro planlamanızı yaparken özellikle drop ballara da geleceğim bu konuda. Şimdi eskiden biliyorsunuz arkadaşlar, eskiler daha iyi bilirler bu konuyu. Eskiden tabii çok sayıda yeşil harcanarak oyuncu geliştirildi. Hala da bu şekilde yapan çok menajer arkadaşımız, dostumuz var. Ama drop balları ben olumlu bulduğumu her videoda yani onunla alakalı her videoda söylemişimdir. Çünkü bu overall'a veya bu şekilde oyunculara sahip olmak için eski sistemde söylüyorum. Drop ball'lardan evvelki sistem için söylüyorum. Binlerce yeşil harcamak gerekirdi ki bu devamlı sirkülasyon olduğunu düşünürsek yani hepimizin bu şekilde bunu idame ettirme şansı çok çok zayıftı. Ha, dolayısıyla takımlar arasında da bir fark oluyordu. Şimdi her takımda drop ball'larla güçlenmiş oyuncuları görmek mümkün. Ha, şu var. Diyeceksiniz ki abi oyuncu yetiştirmek. Evet daha güzel. Altyapıdan oyuncu çıkarmayı ben hep tavsiye ettim arkadaşlar. Transferdense. Ama tabii drop ball'la geliştirdiğiniz zaman oyuncunun kalitesini yükselttiğiniz vakit onun kullanmadığı özellikleri de gelişiyor. Ama öbür türlü eğer siz geliştirirseniz dolayısıyla siz istediğiniz bir şekilde ediyorsunuz, antrenman veriyorsunuz oyuncuya. Dolayısıyla oyuncunun beyaz özellikler, kullandığı özellikleri istediğiniz şekli gelebiliyor. Kullanmadığı özellikler mevkisine göre daha düşük seviyede kalıyor veya e, sizin inisiyatifinizde gelişmiyor. Dolayısıyla belki o yönde hala daha buna devam eden arkadaşlar var ve ben de bunu doğru buluyorum. Ama dolayısıyla şimdi yeşiller kısıtlı yeşili olan daha doğrusu paketi olan dinlenme paketi olan menajerler için de drop ball'lar çok iyi. Her şekilde sezon içinde drop ball'lara bir şekilde ulaşmak mümkün olabiliyor. Etkinlikler, günlük görevler falan vesaire vesaire. Arkadaşlar, şimdi alternatifli kadro önemli dedik. 2-3 mevkili oyuncu kadronuzda bulundurun. Maç içinde olabilecek senaryoya karşı
formasyonda değişiklik yapmak isterseniz anında kaydırmalara eee, imkan verebilmek adına. Bir de özellikle şunu söylemek gerekiyorsa arkadaşlar. Şimdi yedekleri de çok fazla böyle hani hepsini full yapmaktansa mesela örnek değerli arkadaşlar. Parlak. Ben Parlak bu sene sezon başında çıktı ve drop ball'la tabii ki overall'ı bir hayli yükseldi. Şimdi özellikle Gençlik Akademisi'nden gelen oyuncuları ki bir videoda bununla da ilgili bahsetmiştim. Hemen ilk 11'e monte etmeyin. Şimdi ben bu parlağı 3 mevkiyle yani orta sahada her şekilde olabilecek cezaya karşı başta 3 mevkili olarak yaptım. Şimdi değerli arkadaşlar bakın burada sağ tarafta oynayan oyuncumuz Umme 30 yaşında. Dolayısıyla ben parlağı yavaş yavaş onun yerine adapte etmeye çalışıyorum. Yani sonra geriye çekip o parlağı onun yerine koyacağım. Aynı şey ben küçükte de yapmıştım. Küçükte de yapmıştım. Burada da çok iyi bir oyuncum vardı. Küçüğü de ilk sezon daha çıktığı zaman da hemen kullanmadım. İkinci yarılarda oyuna soktum. Ceza durumlarında oyuna soktum. Dolayısıyla e, yani onu da bir şekilde e, içerideki oyuncuyla ilgili mevkilerindeki oyuncularla change ederek kullandım. Bunu özellikle söylüyorum arkadaşlar. Altyapıdan yetiştirdiğiniz oyuncuyu hemen ilk 11'e kullan. Muhakkak surette bir müddet, yani bir hafta, 10 günü, 15 gün, yani bu tamamen kararsız kalmış bir olay. Onu change ederek yani yedekten oyuna sokarak kullanın. Dolayısıyla e, ilk sezonu böyle geçirdikten sonra zaten ondan sonra onu ilk 11'e düşündüğünüz mevkiye kullanabilirsiniz. Mesela pardon çok özür diliyorum. Balkan 22 yaşında. Yani benim zaten dikkat ederseniz hepsi çoğu Türk zaten oyuncular. Hepsi altyapıdan gelen oyuncular arkadaşlar. Bakın 11 tane Türk, bir tek kalecimiz var burada. Kaleci hariç hepsi Türk arkadaşlar. Yani onun dediğim gibi hep altyapıdan gelmiş oyuncular. Bir konu daha var arkadaşlar. Hazır aklımdayken bunu da söylemek isterim. Arkadaşlar oyuncularınızı formasyonunda uzun süre kullanmaya çalışın. Yani diyeceksiniz ki ya şimdi bu oyun tabii sanal bir şey ama oyuncular gerçekten o sisteme adapte oluyorlar. Yani ben uzun zamandır yani çok uzun aylardır diyeyim daha doğrusu sezonlardır hep bu sistemde oynarım ve aşağı yukarı altyapıdan gelecek oyuncularla beraber bir harman yaparak da yaşı gelmiş oyuncuları yavaş yavaş kızağa çekerek ama aynı sistemde oyuncuların aynı taktikler içinde oynamasını sağlarım. Bu da bana gerek ligde, gerek kupada, gerek işte diğer kulvarlarda ve federasyon maçlarında gerçekten şey yapıyor. Büyük bir fayda sağlıyor. Yani dolayısıyla bunu da kulağınıza bir yerine fısıltı olarak bulundurursanız çok sevinirim arkadaşlar. Dolayısıyla söyleyebileceğim şeyler denge olayı çok önemli dedik. Alternatifli kadro çok önemli. Birkaç mevkili oyuncu eğer transfer etme ihtiyacınız varsa muhakkak oynayacağınız formasyona göre transfer yapın arkadaşlar. Oyuncuya göre formasyon düzenlemeyin. Onun dışında altyapıdan gelen oyuncuları hemen oyuna yani hemen direkt 11'den ziyade bir müddet bekletin. Ondan sonra 11'e yavaş yavaş koymaya çalışın. Dolayısıyla e, yedekler içinde hemen oyuna girebilecek oyuncularınız olsun. Bunlar aklıma gelen ilk etapta kulağınızda böyle bir fısıltı olabileceğini düşündüğüm şeylerdi arkadaşlar. Tabii ki aklıma gelmeyen şu anda hani kadrosal bakımında
baktığım zaman yani oyuncularımız arasında büyük bir güç farkı olmasın arkadaşlar. Dolayısıyla denge olayı e, perde arkasında etkili. Perde arkasında etkili. Dolayısıyla böyle bir şeyle birkaç böyle size fısıltı olabilecek sözlerle bu videomu hazırlamak istedim değerli arkadaşlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İnşallah güzel, başarılı sezon ve sezonlar diliyorum değerli kardeşlerim. Hoş kalın, esen kalın.